Амалхуна гамсастах жана спордор эту тарах бүгүннерге бетерендерге пенсионердер гынамыт спартакиада бер тарахнякты кытылынна. Опсай спартакиадага сүз бионтан такса бетеренд кытынна. Саха Республика ТР онна аммалуғығар бәтерәйіндер сәбеттері тәрілдеуді ұтут сылығыр анаммыттары әншіртчетінен бүгіннерге аммаға бәтерәйіндер спартакиадалары ғыдылынна. Күн бүгін районда 5 тыхыншеттін тақса пенсиялағы жаналар ұрыттан 2 аңар тыхыншеті үлі бәтерәйіне. Кенелер апшесуіне лаққы көхті ақтыр, спорт культура дәйгедер күрудың күттін сәтейлері үгіз. Бегаттан бұл үхіссіл бұтын сұбұрытшы етабыт, ол еніне болағына туаққа үхіақтарға күректі хейлері үйтарат ебіт, үхіақ екіте үхіағы көппіт, онтын бұл кәнеге спартакияда ген, үхіақтамыд бұл күректі хейлері тәриебіт, отым бұлырын үйін әлірі ағыл нәхілектерден барыларыттан бейдей қамандан әкелдері ретебіт. Әнегінен бұл хасырды әдетті ағыламырын лоқ түйі қойып бітерет ебіт. Бұл болады өзборны еңіріммұт құстауы үйтен барын келдерді бі. Маннық спартакиады ғылдыларын олықтақтыр бейірейділер. Нәхелекке қаманда тәрінен кем қандық көрініне күттін сөптеуінен көрін әрдеттен бәлімненелілер. Ол күрдік олықтақ Николай Алексеев маннық спартакиада қағысты күттіғана. Ол ұскәрі болбаққа республика ғылдылар күріқтерге, фестивалерге күрудың күттіғ Үйті қасылылы болы, алтуан үйкі қылтынылы. Оны бардың ойыруш біле боламын еті, тақ қаман әрехіпін. Оны еті 15 жылаққа Москва барынтығында оңнявыды, мен инвалидтір осы, көрбәттір обшесті олыра. Олыны ол бізге қағабы сере 13 месті болбыды. Бүгін бәтерәйіндер спартакиаданы күрек күрдік санаваққа, үйерін көтен доғырдың көрсен дуғыя көпсеттілер. Ол күрдік маннық тәрәйіндер біреметтен біреме ғайдылылары кәріқсі білілі. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.